taon ate, Bang? Iya. Tolu. Tolu do, Amang. 3 taon do, Amang. Berarti 2002, 2003, iya, 3 taon. Iya, salah. Pagodangku, Amang. Santai, Amang, panitia. Pemilihan Ketua Umum PDR periode 2022 sampai 2025. Jadi, songon na parjolo, bagian na parjolo sian hami KPU, panitia KPU, laos di partingkian on ma, Amang Inang, tarlumobi tu hamu Amang, jajaran ketua sektor, laos di partingkian on ma hupasahat hami tu hamu uluan ni sektor, asa didaftarhon ma calon ketua umum na sian sektorna be tu KPU. Paling lambat ma i hupangido hami datana 31 Desember 2021. Berarti di taon i ate? Unang pola maol taingot, tanggal piga do tahe? Dok si juta ki. Taon baru. Holan ting tong, ting tong, inna giring-giring, Amang, ndang boi be mendaftar. Expired. Ndang boi be tong. Ndang boi merek be ate, expired. Alai aut sura, jam 12 kurang 5 pe martelepon amang ketua sada. Saya ikut, Amang, inna. Siap. Jadi, songon na mangulangi muse, panitia KPU mangido tu ganup uluan sektor asa didaftarhon calon ketua umum na sian sektorna be tu KPU. Data paling lambat diterima tanggal 31 Desember 2021. Jadi, ra dihilala rohanami, Amang, ndang apala songon na mepet dia dope i, November dope. Boasa pola ingkon di taon on mungkin adong sungkun-sungkun. Ai sampingan nami do nama. Bona taon do na gabe ahana. Jadi, unang gabe maksud niba nian. Asa tor hatop ma singkop. Alana adong dua na gabe teknis ni penghitungan ni on tu ari na mangihut muse. Molo memang godang opsi be na jadi, asa songon na seru di hari H i do hitungon. Ai haulaon tano disi. Alai molo di gedung do hita, andorang so tu gedung tahitung. Sayang waktunta, tabayari 20 juta. Antar songon i ma pandangan nami tu ke depanna. Jadi, jala muse, taboto ma mencetak print surat suara dope hita kan, 151 KK. Jadi, na paduahon tar songon teknisna. Memang nian di hami kepanitiaan pe adong do dua songon teknis. Teknis na parjolo, songon na somal ma di periode na salpu, door to door. Alai agak alot do mangulahon on. Ai olo do iba sipata laho ndang di jabu, ia dung mulak iba gabe di jabu. Jala ndang tolap mangulahon on singkop 90% sadari manang dua ari. Ndang dapot i. 151 KK sikunjungan. Terbagi dua tim hami annon, sada dohot tolu satim, sektor dua dohot opat satim. Molo memang do tu waktu 5 sahat tu 7 ari ma singkop on. I ma tar songon teknis na parjolo, teknis na paduahon, boha ia tagerakhon jo di hari libur. Tabaen di sada inganan, dipatupa disi mi gomak i, marroan angka dongan i, disi digurgeti calon anang dicoblosi. Angka na so dapot disi, i ma door to door. Alai memang, molo dison, pintor tasungkun ma rohanta be, rade do hita ro tu tempat na ditugashon i. Pintor tusi do memang. Jadi boi ma annon amang, ba molo memang agak maol na mangulahon na paduahon on, ba tetap ma rade do tong hami amang sian KPU na gabe door to door. Jadi, na patoluhon, molo on antar songon na boha ma dohononku ate. Jadi di hita amang saluhutna nga satolop hita di ADRT bahwa na gabe calon ketua umum mantan ketua sektor. I do na diingot hami amang sian KPU. Alai sungkun-sungkun di hita, asa unang gabe hulahula kan non. Jala sungkun-sungkun di hita molo sada calon, boha do. Alai molo sian hami kepanitiaan amang, molo sada do calon na rade na gabe ketua umum sian na opat sektor on, molo hami sian kepanitiaan, mari kita dukung. Molo sian hami, ai olo pe nuaeng sada ama na gabe uluan ketua umum, tadukung ma ibaratna, ai boasa pola tabaen songon teknis kotak kosong i. Boha ma annon molo kotak kosong i na gabe monang? Sai rap ma annon amang mangurusi KPU, hami ndang tarurusan be bona taon. Jadi mangido hita tong tu efektivitas ni waktu dohot angka tepat sasaran ni parkarejoan nami di kepanitiaan. I do maksud niba, Amang, molo tung pe songon i pandangan, alai on pandangan nami do on, na dipangkataion do on na gabe panimpulina. Jadi na paduahon muse, molo so adong calo sian na opat sektor, boha muse? Adong pandapot sian dongan, jala on ma na gabe pandapot nami sian kepanitiaan. Kepanitiaan manang KPU ma na gabe kunjungan tu ganup uluan ni sektor, na gabe panaikkon ketua aktif na rade na gabe calon ketua umum. Hera-hera i ma, Amang, molo sian kepanitiaan umum, masalah tu estimasi biaya do naeng taksasi antara 500 sahat tu 700 ribu ma i. Ba molo annon, i ma naeng estimasi nami, ba boi do annon itarida di laporan nami, Amang. Jadi molo di periodisasi na salpu hita habis sadia? 700 habis di tingki zaman periodisasi na salpu. Saminggu masa mangulahon. Jadi i ma sian hami, Amang, kepanitiaan bona taon, sian na mulai struktur kepanitiaan sahat tu opsi pelaksanaan ni bona taonta sahat tu KPU. Jadi di laho rohangku nga tung mansai tangkas hupasahat, hupatolhas di parpunguanta di borngin on. Jadi partingkian on pe pinasahat ma tu amang moderator. Mauliate. Jadi mauliate ma tu ketua panitia bona taon. Ala nunga do dipaparhon tu hita tarsongon dia na naeng ulahonon nasida di hita bona taon di punguanta. Jadi ala hatop do sian hami amang i, nangkin ahu malaput tong manjalo dia hurang lobi boi mas patangkasan. Boi, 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 amang. Atik ma hurang pas dah kuman. Nah, jadi taringot ni bona taon adong piga opsi nangkaning gedung dohot di hutanta on. Dua ma gedung na naung disungkun nasida. 400 per KK molo di gedung. Molo di hutanta on 150.000 per KK. Jadi molo masalah hana i nangkaningan teknis nasida ma i. Jadi taringot ni toktok ripe na on ma nuaeng sipanolopi do di gedung manang na di hutanta on do. Tinggal hita. Jadi pinasahat ma on i ma jo parjolo taringot ni bona taon tu hita. Jadi on tongtong ma jalo sian sektor, sude sian opat sektor, jalo sian anggota, jalo sian penasehat sude. Jadi on pinasahat ma tanggapan on tu sektor sada. Marurut ma annon muse. Mauliate di moderator nami nang mangalean partingkian tu hita. Boha di anggotanta sektor sada? Andorang so hutambai kesimpulan on sian sektor sada, pinasahat partingkian tu hamu anggota na sektor sada, baik itu BPH, baik anggota siapapun. Saya kasih waktu dan tempat. Nang pola icak boru i. Ala ula-ulaan manuru dia. Pinasahat ma tu hamu, baik be. Unang sai dibereng-bereng au. Tong nama songon on au. Santabi ma di hita punguan sahuta. Molo ni amang ketua, jolo dipaboa ma jo tu anggotanta, ndang boi hami mambaen keputusan. Mauliate. Bumi, nang. Ina ma. Anggo jongjong jamal lapak sai don. Ina mangallang, ning mangallang ho lalaon. Las do rohangku begesa. Nang na tatarangrangi sian nangkaning. Sahat muse di acara i ma. Rencananta naeng marbona taon ala naeng periodisasi nama kepengurusan umum. Tarsongon i ma ra nangkaning ate. Opsi pertama dipasahat nasida nangkaning kepanitiaan ni bona taon na diuluhon ni amang Simanjuntak, Alvaro. Tangkas do hubege hami jala hupaihut-ihut nangkaning opsi na naeng tu punguanta on. I ma rencana naeng marbona taon on ate. Na pertama di gedung. Sampe dua gedung i, untung godang tolu isungkun nasida. Ai sinyak ni ganjang-ganjang. Unang sahat muse ma songon sinauju sahat tu Anyer mangalui. Didok rohangku, 400.000 nangkin hamu, alai godang dope tetek bengekna di luar ni holan 400.000 nangkin kan godang dope di luar ni teknis i nangkin. Lobi sian molo taulahon marbona taon di gedung. Ndang sai holan 400.000. Tarsongon i do. Holan untuk gedung nangkaningan i. Santabi ma, asa unang beda pangantusion hita. Ia toktok ripe 400.000 per KK on amang, mencakup ma on antara lain, satu, sewa gedung dohot kursi 500. Olo. 500 pis kursi. Na paduahon, nasi kotak ma on 350 kotak. Tamba, itu dewasa to, sabar ma. 350 kotak ma diperuntukkan untuk dewasa, 150 kotak ma diperuntukkan untuk kelas 0, 1, kelas 6. Itu hami ma i 150 kotak. Jadi, na taperluhon 500 kotak ma totalna, nga dohot on disi, 400.000 on. Baru na mangihut tusi musik. Musik. Jadi na tolu on amang, nga termasuk na 400.000 i, jala adong dope asing ni na tolu on, ibaen hami songon biaya tak terduga nami. Tontu patupa spanduk. Na so dohot dison dokumentasita ndang dohot. Jadi didok roha nian, ba boi ma annon taaturhon manang ise ma annon na gabe dokumentasi, holan handycam ma tasiaphon. I ma annon na merekam. Dipaham amang. Handycam. Untuk hami nga mardos ni roha di kepanitiaan amang, ndang patupa transport. Hami di kepanitiaan. Ia hita naeng pesta tu Bekasi, boru hita tor hinsa. Jadi memang hami pe di kepanitiaan, agak aha do on, alot do na gabe manimpulhon on. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Mauliate ma amang, hubaen ngerti be sude. Jadi poting ma amang na gabe on ma na hasilna. On ma poting nami. Jadi 400 i amang, nga adong gedung, nga adong kursi 500, nga adong nasi kotak, nga adong lampet, nga adong kopi, nga adong musik. Tinggal mangaturhon agendanta nama, aha do sibaenonta acaranta. Molo tabaen acara na gabe manambai sidabudabuon tu bona taon, ndang cukup baen 400 on. Molo tabaen do annon prestasi, tontu butuh biaya. Tabaen do annon sipalas roha, tontu butuh biaya. Alai didok rohangku naeng, na vitalna i ma jo na tagabe tahitung, 400.000 nga mencakup on. Ma, das dimengerti, maksudhu so na sada nangkaning mangkatai. Oh, iyo, lanjut, amang, langsung potong dei do. Ai molo taulahon na di gedung, ndang sai holan 400.000 per KK. Godang nai dope isi punguanta. Angka cenderamata nangkaning, angka prestasi segala macam nang di luar di dope, ya kan? Jadi didok rohangku, waktu pe nunga sanga mepet molo di marbona taon hita di gedung. Ulang rohangku kurang boi ma ra tu angka periode-periode berikutna hita di gedung. I ma pendapathu ate. Alana tabereng hita naeng on. Anggo keuanganta do pos do rohanta godang be do. Ndang na pola adong khawatir kan. Alai partingkian do. Mungkin ala posisi ndang normal dope situasi naeng on. Jadi ndang boi dope hita leluasa ate untuk periode berikutna ma i ate. Jadi molo songon nama tu nomor 2 nangkaning, si 115 nangkaning do hamu? 150.000 ate. Bagak do i. Bagak do i. Molo alu BPH amang sahat do tu. Nga adong. Sahat do dua mangkok tu anggota nunga. Olo, sahat. Na ruli do sude. Oh, tu isi on i. Jadi do, hulala 150.000. Itung mansai lehet do i. Denggan do i. Molo tung pe holan BPH na menghadiri, i pe belum tentu ro sude BPH i. Alai harus BPH goarna. On ma annon sijabarhononta, sipaboaon nami sude anggota. Uli do i jala denggan molo tung pe di hami pe sektor sada, songon i do pangkataion nami. Holan BPH ma na menghadiri, pas ma songon nidokkonmuna i, didokkon hami BPH, rapat nami. Alai nang so hudok na iboto ho, ho ma anak ni raja na bisu na sekitar mau. Setuju ma au disi molo na opsi na paduahon i ma sipilliton ni sektor sada. Adong dope opsi ketiga, nangkin adong ketiga. Jadi, saya terbegi au. Dipasahat lompat tu per KK inna, baka muncul pendapatmu. Oh. Nah, ini hudok ini songon i. Denggan ma i songon i, asa tarida, ai molo holan BPH i do annon na mangallangi, tong gabe sihatahon hita. Godang suda, otik sae. Ate. Jadi tung 10 pe gellengku, ba tetap ma sabungkus di au. Sada gellengmu, tetap sabungkus di hamu. Ulala, asa taruli, asa ris sude, ndang adong cemburu sosial, songon i ma tetap ma dapot. Tu taringot busa ni nangkaning ate. I ma marhite juhut do kan? I ma tong, i ma juhut na masak do kan? I ma sai taboto be. Songon i ma, denggan ma i sektor sada, setuju. Molo ate. Na sahat dong sektor na asing. Tukar ma di sobi. Dilanjut ma tu sektor tolu, tolu masuk. Dua. Semua, dong semua langsung. Jadi mauliate ma. Informasi na perlu. Jadi, songon na mangkatai sian panitia tengah tahun, khususnya yang dipasahat panitia, ada koordinator ini. Jadi di hita semua sektor dua. Asa tabaen tanggapan taringot tu bona taon adong dua seksi. Seksi di gedung dohot seksi di Petartawan. Jadi unang pola berganjang-ganjang, apalagi yang songon au pribadi, na jelas tabuat ma di utak taon. Karena kebenaran waktu dohot biaya. Jadi pangido hami tu hamu anggota ni sektor dua na ro di tingki on. Siapa? Baik ma tanggapan jo, baru dukung apa ini. Na uli. Di hita sektor dua, baik hamu tanggapan. Baik hamu parjolo, sian ina ma parjolo, sektor dua. Parjolo pe ma memang, BPH ma. Pilihan kedua. Gitu kan? Opsi kedua. BPH ma na putus sama. Pilihan kedua. Opsi kedua. Dua. Kayaknya sektor dua. Songon on, adong opi tambahan ate, opi, opi ne. Jadi on, spirit, semangat do di laho, ise pe na nangkok laho ketua umum annon. Jadi au hukutip sada kata ni amang ketua umum jala i naeng hupake muse. Sude do jolma on marnasib-nasib. Jadi au ndang pola godangku do. Pola kata semangat naeng sidohononku. Tung ise pe tarpilih annon ketua umum, songon pandok ni halak Jawa ma jo hudok, legowo ma di hutanta. Ala, ndang hita pe, hita pribadi mungkin ta suka ndang lomo rohanta di hita on. Alai ala na basi ni portibi on do songon on di corona on. Berbesar hati hita, berbesar hati hita manjalo situasi dan kondisi ni si Said sonari. Jadi songon au amang, setuju ma di opsi kedua. Pasahat hami ma partingkian tu hamu. Adong dope ra ina na di luar, sektor dua. Bendahara dulu, bendahara. Baik hamu inang hatop sani. Satolop. Satolop. Jadi mauliate ma, asa tersimpel dang i. Ise godang-godang be sihatahata. Na jelas, sian hami sektor dua, seksi kedua do dibaen. Opsi dua. Opsi kedua. Seksi. Alai na jelas, boi amang tabereng songon dia do keadaan ni anggotanta. Ya, ya. Nangkin dibaen hamu 150. Jadi, olo boi do rohangku, sesuai do kesepakatan nami pe, sarenda-rendana, alai na jelas tong do ulaonta. Alai sude pe manang ni piga pe hami son na ro sian sektor dua, hami ma perwakilan na laho paboahon tu anggota sektor dua, alus roha nami disi, rapot nami pe songon i do. Alai na jelas, molo di hutanta on do baenonta, na denggan ma nangkin tarsongon opsi kedua. Opsi kedua i, biayana molo boi muse tong paturun ma. Jadi i do songon kesepakatan nami. Alai manang na boha pe ingkon ulaonta do. Jadi ndang pola be ginjang dohonon nami, hami setuju ma di opsi kedua i. Jadi mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu panitia bona taon nang pengurus umum nang pasahat partingkian tu hami. Jadi di hita na sian sektor tolu, andorang so tu hami BPH, pinasahat ma jo tu hamu anggota ni punguanta. Anggota sektor tolu. Kau pandapot. Pasahat ma jo tu amang Simanjuntak. Mauliate parjolo, pasahat di punguanta, mauliate di punguanta. Au na pula ganjang. Jadi, Simanulok ma nangkinan di ketua sektor sada, sektor dua, eh? Sada dua. Sada dua. Simanulok ma disi, ada kumoto ketua nami. Adong dope sian anggota? Adong dope sian anggota disi? Adong dope anggota disi? Tabi ma. Tabi ma. Oke ma. Ina, sian ina, sian sektor tolu, ai lana hamu do non pangasahon na laho manggarar i. Nang pe sian hami hepengna. Ndang adong na ro. Eh? Ndang adong na ro. Ah, seong pe se maradu sian, sian kita. Jadi kita kata itu tua. Sian ina. Sian ina, sektor tolu, nang sektor tolu, nang. Dek hamu sian dapur i ma, Amang Roger. Gabe ma jala horas. Biasa itu dongan BPH, dorang so simpuli hami. Iya. Sada ma hatanta. Nah, jadi asa mangkabis hita di angka partingkian, tontu ingkon ingotonta do di tingki pelantikan ni BPH sektor na di bulan Juni, di bagas ni amang koordinator umum. Disi nga satolop hita asa tabaen na sesederhana mungkin, alai bermakna ulaon i. Jadi, sian hami sektor tolu, satolop ma hami amang di opsi paduahon. Alai molo tung dope boi, tung dope boi tapaturun di angka kewajiban sian angka anggota annon, nominalna, mansai las rohanami. Alai unang gabe tutu annon sai gabe hapit di hamu. Alai seminimal mungkin boi ma tapadalan di angka ulaonta kecil tapi bermakna jala mangkorhon sangap tu punguanta. Songon i ma opsi na boi hupasahat hami, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Masuk sektor opat. Santabi jo amang, sektor lanjut tu sektor opat jo. Au manambai jo saotik. On keputusan on wajib ingkon oloan ni dohot anggota nama on. I do, ingkon nama kan? Nah, alana amang songon on. Molo nga paboaon on tu anggota, berarti manang songon dia pe pergejolak ni angka pendapot di sektor. Na ingkon ma. I do, i ma na keputusan on ate. Mauliate amang. Na manungkun do amang. Alana songon on. Rencana on di anggaran on ndang binoto dope sadia. Ndang pinaboa dope tu anggota. Jadi di keputusanta di songon di hami sektor dua na huingot, molo anggaran tusi ndang taboto dope sadia jumlahna per KK. Alai jolo rapot godang ma. Berarti na rapot godang on sonari keputusanna ingkon ma diulahon. Oke amang, mauliate. Sektor dua. Alana nangkin adong hupaihut sian, saotik tu tamba jo. Nangkin hupaihut sian panitia bona taon masalah kepengurusan manang pe priorisasi ni ketua umum. Jala hubege nangkaningan ingkon sian mantan. I do kan? Mantan ketua. I do na boi berhak. Na gabe. Kebetulan amang katai. Kebetulan na rahi kan nga marrapot hami tong. Jadi jala nga marpanungkun hami memang di sektor nami taringot tu saluhut anggota sektor opat taringot tu bona taon on. Alai di boba nami ndang adong mananggapi. Jadi adong ma keputusan di hami marrapot ma hami khusus BPH. Jala kebetulan disi do na rahi amang penasehat, amang Manurung. Tapi na sahat ma jo tu amang Manurung songon na mambaen tanggapan. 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 Tanggapan nama. Tanggapan nama. Opsi pertama na penasehat i ma. Sesongon na adong perbedaan otik. Yang penting sada. Jadi memang songon na unik otik hulala. Kebetulan ndang na dohot memang, dohot tu BPH amang Simanjuntak. Kebetulan ndang dohot marrapot. Hatiha i na marrapot i hami. Alai hampir sarupa tu sude pamingkirion i dohot hasil rapot i. Jadi hira na masijouan. Jadi hira-hira hasil ni hami, boi ma tong annon hira haonta pilihan nami, molo nga hujaha hasil rapot nami on. Jadi di na marrapot hami na minggu na salpu, songon judulna dibaen hami ala rapot taringot bona taon. Jadi kesimpulanna parjolo ulaon na metmet. Tarima judulna dibaen hami kan, ima keputusan nami. Na mangulahon sude BPH dohot penasehat plus keluargana be. Maksudna songon au sekretaris. Mangula dohot do pardijabu uli rohana mandohoti, ba dohot ma. Atau songon i ma. Jadi na patoluhon sude taruli anggota di bona taon dapotan songon sipalas roha manang juhut. Jadi makana hudok nangkin hampir na sarupa. Jadi budget tong 150. Jadi dalam masitouan. Diulahon bona taon on di Taman Raya Grajet di salah satu dia beli ruas. Nah, isi na bersedia. Dia punya anggota. Dia punya anggota, ima tong. Khusus di orang anggota. Bersedia. Anggota tong. Jadi kebetulan sada nai muse. Jadi tong di hanami on molo tu ruas na hurang mampu tong di sinamot kebetulan nangkin na tong hira dipotong do alai taringot nangkin memang di na hurang suman do nangkin tariason tong hira mangigil iba di ruhami pe memang amang si Raja Guguk ndang mandok dia amang i nga hurang sehat. Bahkan dua gellengna baoa na karejo. Jadi boi dohonon halahi nuaeng sian boruna dadu on ma molo tung au tek-tekkon. Hape boi dohonon tong songon i dohonon na marhae simartuduk boruna dadu on. Ndang dison muse tinggal. Jadi tarsingot bala aha tu soran on baru hira-hira. Ima tong tambahan ma di hira. Jadi tu si 150-an tong, alana nga setuju hami opsi kedua nuaeng. Tanpa aha nga setuju on. Jadi sada nai muse, boi dohonon nangkin molo didokkon mantan ketua sektor. Kebetulan. Tunggu kan, nah, dengan opsi kedua ma di hami, opsi kedua ma di hami sektor opat. Bagaimana? Oke, selanjutnya. Singsomia. Nga marrapot hami, marrapot ni. Hasil rapot ni. Ka penasihat ma jo amang. Penasihat. Jadi, mulai ate. Kebetulan. Penasihat. Olo, tonggo 10 dong. Bola 15.000 i do, bola. Mulai ate. Untuk ito sisonna. Eta 400 nangkiningan. Bola 15.000 do imana iuran tiap bulan. Maksudku, Amang. Bona taon. Tabi, Amang. On menyangkut bona taon on do na husungkun sisonna. Menyangkut si 150.000 do. Annon ma ditanggapi, Amang. Ditanggapi satu si, pos ma ro. Alana. Jadi sahat tu hita sebagai penasehat. Ah, wah, adong di Soloma. Penasehat dulu, baru. Pos ma ro. Oke, Tam. Mananggapi aha do?